Dance. Dance ka doon, dance ka doon. Tingin ka sa camera, dali. Doon kay mami, tingin kay mami, tingin kay mami. Tapos dance ka, dance, dance. Dance. Dance, sige na. Ayan na, ayan na. Umarap pa kay mami, ah. Harap ka dito. Papunta sa bante. Sana eh. Harap ka kay mami. Ganun. Yan, ah. Dance na. Ay, no. Sabi ko, dance ka lang. Yan. Isa. Banggang naman. Ano tigang naman?